Pamiarsa, makatah krama Bali katarkayang kantun sangsaya ring kawéntenan baya COVID-19. Kahanan puniki janten kadadosang piambeng sajeroning utsaha nambakin panglimbak pandemi. Antuk punika krama kaaptiang disiplin nglaksanayang protokol kesehatan antuk megat panglahlah COVID-19. Anutin gatra sané kapolih saking mantan Kapolda Bali Irjen Polisi Petrus Reinhard Golose, tatkala nrima penghargaan bidang kesehatan ring Fakultas Kedokteran Unud, dawegné lintang maosang, langkungan 20 krama nénten pracaya ring baya COVID-19. Nampénin pikobet inucap, Dekan Fakultas Kedokteran Unud Profesor I Ketut Suyasa maosang, rasa sangsaya krama majeng baya COVID-19 janten nénten madué dasar. Kajejehin kahanan puniki nangiang pakéwuh sajeroning utsaha megat panglahlah COVID-19, santukan krama nénten ngamargiang protokol kesehatan ring serahinanipun. Profesor Suyasa ngwewehin, COVID puniki jakti kawéntenannyané. Puniki kasokong anutin data-data objektif penderita COVID-19 sané kantun karawat wiadin sané padem. Yéning krama nénten pracaya tekéning COVID-19 puniki, janten baya pisan. Panyarengan krama antuk sinarengan disiplin ngamargiang protokol kesehatan 3M, luiré nganggén masker, nyaga jarak, nénten mapupul, tur setata ngwajikin tangan nganggén sabun ring toya sané mambah kabuatang pisan. Wantah antuk disiplin prokes sida nes panglimbak COVID-19. Melihat bagaimana akibat dari COVID-19. Jadi sekarang bukan masalah percaya dan tidak percaya, karena kita melihat secara satu data objektif, kemudian kita melihat secara kasat mata bagaimana kita menangani pasien-pasien dengan COVID-19 di rumah sakit. Oleh karena itu, saya menghimbau pada kesempatan ini pada masyarakat bahwa COVID itu nyata adanya. Mari kita bersama-sama mematuhi protokol kesehatan. Hanya dengan mematuhi protokol kesehatan, kita akan bisa mengurangi, menurunkan penularan dari COVID-19. Baik itu mencuci tangan dengan air mengalir dan sabun, kemudian menggunakan masker, menjaga jarak, physical distancing, kemudian bagaimana kita berupaya untuk meningkatkan daya imun kita, karena virus itu tergantung dari daya imun kita. Pamargin protokol kesehatan olih krama ring serahinanipun taler kadadosang silih tunggil pamargin sajeroning negdegang ekonomi Pulo Bali sané kaon sakadi mangkin. Ring kahanan krama Bali sané kénak, majanten tamiu nénten ajerih antuk rauh ka Bali, antuk metuang ekonomi Bali sayan nglimbak. Riasa, Bali TV.